Allah beggúnoré nizor koumolla ful ke ful kurbani diyoré cóhide azom, cóhidor dorja yián hásil goríbolla toufik nosib gorouk. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات، بل أحياء ولكن لا تشعرون. Allah subhanahu wa taalar beinteha cúkuriya. Allah Robbul Alamine añáráre endilla uggúa mojlisor mazé házir óibolla toufik de diyan Allah taalar beinteha cúkuriya, alhamdulillah. Yar baade hás gorí Bangladecór añárar Rohingya komiunitir torfóttu bicí cúkuriya tehe dilor sáñte. Yar baade añárar mojlisor mazé zedún añárar báiyain házir óiyo, añárar mastor Muhibbullar yadgirilla bóli taráre tehe dilor sáñte cúkuriya. Allah subhanahu wa taala Kuráne Mojidor mazé formadde, ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات. Tuáñra no hoiyó, ó manúic zibá Allar rastar mazé cóhid ói giyé goi, íbaré tuáñra murda no hoiyó, بل أحياء, íbaré tuáñra zinda bóli hoó. Kuráni ain mutabek, córiyot mutabek, añárar mastor Muhibbullah sáb zibá asé íba cóhide hákiki. Etolla íbaré murda hoó no zaibó. Allar kanun mutabek, Allar Kuranor mazé Allah diklar dedde, ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات، بل أحياء، بل أحياء. Añárar mastor Muhibbullah sáb just nizor koumor riyeliti ziyán asé yíanor uore tákiyóre nizor koumolla bóli cóhid óiye de yían beluille foór óiye en zen hoónnan dorkar nái. Yá yó endilla córiyot mutabek mastor Muhibbullah sáheb cóhide hákiki. Allah subhanahu wa taala córiyot mutabek zendilla añára cóhide hákiki buzír, Allah subhanahu wa taala íbaré cóhide azom hísafe mortaba boccíc gorouk. Amin. Yá yó mastor Muhibbullah sáb zendilla nizor koumor dorod loiyóre nizor zan kurbani diyé koumor thalor mazé, héndilla añára zedún educated person, añára zedún elómdar manúic así, dini duniyawi, dini dayor zimmadari asé dé, koumor riyelitire muúntu rakí, koum ibáre successfully mazé loi zai diya. Ze honi ki endilla koumor riyelitire muúntu no rakí, dúkabazi goittó saádde óile, honi kiyóre Ruáingga koume sáth no dibo de yían onora beggúne mani rakíba, yekin gorí rakíba. Ek nombor, kiyólla hoóidde? Allah subhanahu wa taala Kuranor mazé esposto diklar, ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون. Ibá óilde Kuranor ayat. Kuranor mazé Allah hoódde hondilla, ولا تطيعوا أمر المسرفين. Ó manúic, ziíne hód tejawuzi goré, córiyotor ain bongo goré, ítarar etaat gorá no zaibó. Hoóya hoón? Allah. Hoóya hoón? Dhoóñr gorí hoó, hoóya hoón? ولا تطيعوا أمر المسرفين. Iín honnún? الذين يفسدون في الأرض. Ó manúic, ziíne zominor mazé fosad ane, ولا يصلحون, eslah no goré. Muazzaz hazirin, onora beggúnore ekkán jinis aroz gorá zar. Añárar lidarcip ziín aiyé, iínoré añára tulitó no sai. Zeén niki kodorone mot baze zowal, zeén niki añárar ciyarmen sáb, profesor sáb, mastor Soifullah sábe onoráre hoiyé, aziya zodi añára edún báiyain mastor Muhibullah sábore cóhid goré de thaimor mazé muúntu aitám buli, añárattú mastor Muhibullah sáb hári no zaitói. Onorá só mastor Muhibullah sábor cehara, hondilla perecani cehara, sob somoi koumor dorot loiyóre accíl íba óilde mastor Muhibullah sáb. Update, alhamdulillah, añárar loi mocuwara gorát tákito. Koumor fikir óre, koumor tamam research goríyore, documentary goijjé de, hétolla aziya iín házi no za. E hotálla añárar zedún educated person onorá asó, hás gorí young generation zetará asó, iínore matát rakíyore koumor future plan ore success goríbolla buli cesta goríba. Añárar leadership ehón ziín aiccé, zendilla ók, onorár saite zendilla lagibo lagók, lakin taráre añárattún empower gora añárar dorkar. Taráre muúntu rakíyore zodi honó cis añárattú gorí za foredde óile, homti tákedde óile, añárattú taráre sáñt diyóre añárar ziyán moksód asé, hádof asé, yíanore añárattún kamiyab gora foribó. Yían óilde añárar kamiyabi. Zodi héndilla no gorídde óile, honódin añára kamiyabi mazé no fosíyum. Zeto dhoilla leader aníba ano, onorá eddáhottún eddáhottú komti dekíba. Lakin bicí very best jinis yían óilde, beggúne miliyóre añárar moksód ekkán, yíanor mazé añára sáñt don. Allah subhanahu wa taala añára beggúnore añárar koumor zimmadari, dunú partor, alem edde hás gorí mastor ólor yían zimmadari, ze honókiye mastor Muhibullah sábor dóil héndilla kurbani no diba, ítaralla indallah mousud. Allah subhanahu wa taala taráre bicí sokto gorí dóribo. Inna batsha rabbika lashadid. Allar dóra bicí hótornak, hótornak. Man yuridillahu khairan yufaqqihhu fiddin. Onoráre tafakkuh fiddin diyé, dunú dhaiyore, dunú dhayor mani alem edde mastor ólore, tuáñre ziyán tafakkuh fiddin diyé, yían zodi tuñí use no goró de óile, tuñí yíanor mazé kurbani no do de óile, aindólla tuñí boro dóra háiba. Etolla añára beggúnottún mastor Muhibullah sábe zendilla nizoré koumolla buli kurbani di félaiyé, cóhidor mortobare hásil goijjé, añára beggún endilla nizor koumolla kurbani di cóhidor mortoba hon hon báiyottún arzu asé hásil goríbolla, hon hon báiyottú arzu asé, sai át tuli dahó sai aijjar mojlisot. Allah beggúnore nizor koumolla ful ke ful kurbani diyóre cóhide azom, cóhidor dorja yían hásil goríbolla toufik nosib gorouk. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.